and Alicia Kayanan, Jasmine and Bong Minaves, Jeffrey and Mercy Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Liza Kayanan, Joseph and Lizelle Zapanta, Edgar Gatus, Arturo Sr. and Christy Torres, Peng and Gigi Lintag, BNP Choir family, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jeng Castro, Santiago family, Noli Lagman, Joy Gonzalez, Harold Lagman, Christopher Lagman, Rufina and Natividad Ocampo, Pablo and Reynald Aguiao, Constantine, Blesilda, and Christopher Apimuar, Richard, Paulo, Ray, and Ricardo Giao, Marita Paule, Melchor, Clarita, and Mau David, Agnes Guevara, Christopher, Christina, Mary Carr, and Ferdy Justimbaste, Mary Ann Castro, Brian Giao, Gueco, Ocampo, Justimbaste, Sotomango, Dungca, and Sunglao family, Coravic Lansang, Rafael and Hazel Manlutak, John and Joanna Ritis, Kennard and Anna King, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Santiago and Joe Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Tess Baging, Ray David, Hil and Elena family, Ariel de los Reyes, Juanito and Melissa, Jamie and Jasmine Serrano, Jerome Malig, Jaden Janela, Erwin and Erwina, Randy and Maytoni, CJ Febrero, Kim and Maricar, Yuan and Marshall, Marisa and Marvin, Michael and Miguel Cuenco, Bondok Nulud family, Mangune Hernandez family, Fidel and Puring Mendoza, Rose Andrea Mendoza, Jonadel and Laila Mendoza, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Mandrick, Micaela, Erica, Joshua, Jamie, Juanito, John John, Jolly, and Javier David, Ferning, Alan, Ariel, and Adrian David. Para king makapasubaling kayadwanan di Patrick, Janina, and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, John Alfred, April, Aliana Marie, and Anika Kayanan, Patrick Miguel Bisda, Randolph Latorre, TJ Castro, Bianca Luis Valencia, Abner Eugene Gozum, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Reggie Calma, Jeffrey and Jonan Reyes, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedy Macalino, Ansley and Leah Gonzalez, Cherry and Simon Nathan, Kate Gilas, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Boyet, Roderick and Rexen David, Mark Henner and Jerry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aldrian, Aaron, and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, John Paul Isaac, Martin and Jem Palo, Cecilia Cruz, Conrado Bisda, Johnson Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Chris Sicharing, Willie and Irene Castro, Reynaldo and Clara Batak, Pablo and Leonor Ignacio, Joshua Ignacio, Kristan and Jesselyn Ignacio, Maria Fatima Dorado, Minerva Concepcion, Charmaine, Cariza Marie, Ronilo, Jennifer, and Jasper Rain Bisda, James Benedict Layug, Betty Ong, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Jaime and JC Salonga, Maria Cristina, Ervin and Clay Sanchez, Rosette Abando, Mark Ivan Sanchez, Wenzel De Vera, Jolan and Alan Pineda, Nisha, Nova, Neil and Nicole Ocampo, Angelita Angeles, Sally Santos, Lizelle Kauleng, Froilan Dalit, Hannah Karil Lasco, John Paul Magday, Fatima Dali and BJ Manlutak, Jay and Trixie Carrion, RJ Manakmul, Edmond, Elizer and Erickson Ramos, Chena and Sean Malyari, Con, Lian, Razel David, Elika, Edcon, AJ, Bon, Jaja, Kaikai, Mary Sophie, Leonard Andrew, Layug and David family, Jesse and Cathy Rodriguez, Charm Junjun MJ, Yuan Francis Joseco, Lourdes Ocampo, Manlulu family, Aguilar and Leonardo family, Rangeli, Roma, and Regina Nulud, Sandro and Lotis Bondoc, Lian John, Luzel Bondoc, Nemesio Manilay Jr., Lydia Kayanan, Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shaltles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Arlan Claire Sikat, Nina Aryan Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Udarbe, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan D. Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Aaron Paul Nulud, Rudy and Regina Ocampo, John Louis Paras, Paras family. Para king malagwang kapaldanan di Josie Hinco, Teresita Saraza, Alicia Kayanan, Hannah Caril Lasco, Patrick Miguel, Salvacion Dizon, Virgilio David, Dorita Paguntalan, Paulita Gulapa, Edward Manlutak, Rosario Gilas, Joanna Margaret David, Angelita Dabu, Lucia Flores, Matthew Magcalas, Ruela Pantig, Jose Castro, Josefina Calma, Leonardo Kayanan, Manny Gaza, Boy Aquino, Edeline Milo, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Terry Davis, Vicel and Cecilia Borlongan, Dionisio Cuenco, Rodrigo Ocampo, Emily Santiago, Marsing Lagman, Jane Caburata, Julieta Flores, Karen Bautista, Ramon Tantangco, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kembao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mezzetti, Joseph Gozum, Henadina Between, Beata Cañonero, Venadita Amante, Kit Villa, Robert David, Ines Gozum, Cirilio Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Lucia Infante, Annalyn Serrano, Reyes King Joel, Rona and Jaira Magtoto, Karen Justembaste, Peñaflor Malig, Lengleng Gueco, Raquel Giao, John Ray Mazon, Robert Kayanan, Lara Cortez, Quirino Mendoza, Catherine Reyes, Reynaldo Lorenzo Jr., Adrian John Nirik, Flaviano Lorenzo, Epifania Liangco, Melchor David, Doc Mike Liangco, Ray David, Tess Bagwing, Jose and Santiago Tantenco, Renzo Resplendor, Maria Andrea Alfaro, Elena Lacson. Para king kapayapan ding kaladua di Efren Santiago, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresita, Ruben Jr., Elena, Reynaldo, Saturnino, Raymundo, Maxima, Francisco Sr., Carlito, Primo, Mario, Roxana, Archie, Thomas, Fortunata, Aiko, Jolo, Marcelo Thomas, Piwi, Macaria, Simeon, Benjamin, Salud, Gregoria, Susan, Robin, Cecilia, Thomas, Javier, Leonila, Anastasia, Francisco, Lorenzo, Bobong, Anacleta, Irma, Larry, Albert, Marcelo, JJ, Florencia, Maria, Vangie, Benedicto, Arsenia, Jerry, Veronica, Angel, Arsenio, Maria, Consolacion, Priscilla, Marcelo, Ruben, Rufina, Regino, Valentina, Job Carril, Julieta, Dionisio, Mervin, Cornelio, Melba, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Jimmy, Ernesto, Medardo, Colombina, Abel Senior, Abel Junior, Rosita, Nathaniel, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Nestor, Irene, Cecilio, Dorotea, Esperanza, Eleuterio, Romeo, Fermina, Pedro, Marshall, Godofredo, Natividad, Belen, Amparo, Silvestre, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Junior, Feliciano Senior, Modesta, Erlinda, Emerenciana, Salvador, Lucia, Regino, Jose, Ronnie, Melba, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Epifanio, Alexander, Arnold, Angelo, Felix, Marisa, Pepe David, Corazon, Luis, Emmanuel, Lading, Karing, Philip Vincent, Arcadia, Rodolfo, Lucina, Estelita Bayrante, Percival, Tanner, Tyler, Teresita, Nicolas, Apolonia, Hermania, Pablo, Hermeglida, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso, Miguel, Maria, Juliana, Jose, Apolonia, Claudia, Romeo, Tito, Mark Adrian, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patricia, Emmanuel, Rosario, Marcelo, Pacifico Junior, Pacifico Junior, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Merihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Peping Bituin, Santiago, Victoria, Mateo, Maria, Pablo, Belenciana, Francisco, Nicasio, Barbara, Lydia, Reynaldo, Roberto, Alfredo, Aldrin, Benji, Isidoro, Segunda, Erlinda, Amado, Angel, Jose, Esong, Endong, Siki, Vino, Merin, Simang, Ilong, Geraldo, Maca, Tiago, Eliong, Tony, Carling, Clarita, Jimmy, Jesus Joy, Rosendo, Maria, Ines, Lolita, Federico, Zenaida, Roland, Noel, Jeannie Samson, Aida Narciso, Belen Mendoza, Domingo, Hermania, Cristeta, Frederico, Adrian, Romeo, Crystal Jade, Alfredo Senior, Maria, Catalino, Glenn, Ines, Inocencio, Cirilio, Milagrosa, Apolonia, Tenny, Razel, Romeo, Agatha, Violeta, Brigida, Edgardo, Miguel, Antonio, Imelda, Dolores, Teodolfo, Rosalina, Dominador, Virgilio, Teresita, Emiliana, Bernardo, Juanito, Sixta, Juan, Antolia, Noberta, Marieta, Mark Anthony, Rosario, Andres, Maria, Francisco, Danilo, Luz, Miguel, Pasensia, Cora, Corazon, Jerry, Annie John King, Jesse, Ronnie, Jubilina, Among Popong, Pido, Ryan, at ding anggang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala lang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, makatipun tang pasibayu anting metung a familia, ban munye kapurian at kapasalamatan king Dios, karing mialiwang grasyang pagkalub na kekatamu at karing kekatamung familia. Tahimik tala saguling ganakan ding kekatamung kasalanan, manyad pakalulu king Ginu, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting kekatamung banal a misa. Yagkas ta pu miyagnan-agnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat at mialiwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Abe-abe tayu pung ining purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, mamu dapot mapilit na keng agkatan ning Anak mung tuki kaya anting tapat nang alagad. Ibuklat mu ring kaisipan mi king kayang sala, ipayabut mung pakibatan mi ing kayang lugud, at ipagkatiwala ing sarili mi kaya. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasa ibat king libru nang Isaias. Kanitang misan a panaun, mengapakarine la ring tribu nang Zebulon at Neftal, dapot megdala yang dangalan ing daratang a panaun para karela, manibat king Mediterraneo papunta king dane aslagan, karing lugal a atyu lipat na ning Jordan, at pati na king Galilea mismu a panuknangan da ring dayuan. Menakit lang sulung maragul ding taung linakad king dalumdum. Menuknangan la king kakarinan a madalumdum, dapot ngeni ing sala saslag ya karela ngan. Maragul a tula ing pigkalub mu karela, O Ginu. Meging maligaya ing bie ra king uli mu. Matula la king mayap a depat mu karela. Antimo ing tula ra ding tau neng titipunan da ing pibandian a asamsam da. Uling ing paud king batal da keka yang leko, at pati na ing tambayuk king karelang pago. Ika, O Ginu, ing sinambut king bansa a menalipusta at migsamantala karing kekang memalen. Simbut mu la antimo ing pamanyambut mu karing sundalus ning Midian kanitang milabas a panaun. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ninu mo ing kanakung pitakutan? King panganib ing Ginu ingatan mu ku. Ninu mo ing pitakutan ku? Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Metung mung bage ing aduan king Ginu, at ing kanakung kapagnasan. King templu na sa karin ku manuknangan kapilan man. Ban kakung tangalan ing keyang kayapan. at kamtan ing keyang kausukan. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Iti ya ing paniwala ku, takman ku ing kayapan ning Ginu. Manalig ka king Ginu. E mu panayan ing lub mu, at e ka tatakut. Wa, manalig ka king Ginu. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat ning apostol San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, ausan da ko kapanandaman king lagyu ning Ginu tang Jesucristo. Mikakasundu kayu, ikayung sabla, king kekayung pisasabian, ban e mika ating pamisagsagan kekayu. Misasanmetung kayu king pamisip at parasan. Kapatad, abalitan ku king kapamilatan da ring mapilan nang tawan Cloe, king mipapate kayu kanu. Ing buri kung sabian ya iti, ing metung kekayu sasabian na, "Aku kang Pablo ku," ngana naman ning metung, "Aku kang Apolos ku," ngana ning aliwa, "Aku kang Pedro ku," ngana pa ning metung, "Aku kang Kristo ku." Mengapira kene wari i Kristo? I Pablo ya wari ing mipaku king krus king uli yu? Mebinyag kayu wari king lagyu nang Pablo? E na ku tinubud Kristo ban maminyag, nune ban ipanaral ke ing mayap a balita, at ipanaral ke e king pamagsalitang manalumpakan king kabiasnan tau, ban ing kamatayan nang Kristo king krus e mipayalan kabaldugan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. I Jesus, penaral ne ing mayap a balita tungkul king pamagari ning Dios. Pepakayapan na la naman ding tau king miyaliwa rang sakit at kapanamdaman. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Kabud abalita nang Jesus king i Juan sinukul de, meko yang papunta Galilea. E ya menatili Nazareth, nune minta ya't menuknangan Capernaum. Ing Capernaum metung yang balen king bebe ning dagat-dagatan ning Genesaret, king teritoryu na ning Zabulon at Neftali, ban matupad itang ula ning propeta Isaias, labuad nang Zebulon, labuad nang Neftali, banda king dayat malat kangatbanan ning Jordan, Galilea da ring pagano. Ing balen a makalugmuk king karalumduman, menakit yang maragul a sala. Karing atyu king lilung ning kamatayan, ing metung a sulu sinlag ya. Manibat na kanita, megumpisa yang menaral i Jesus, anti kanini ing sasabian na, "Sisian yu la't painggulutan ring kekayung kasalanan, uling ing pamag-ari ning Dios malapit ne kekayu." King pamaglakad nang Jesus king bebe ning dagat-dagatan ning Galilea, ikit na la ring mikapatad a magliligo, i Simon a mayayaus Pedro at i Andres a kapatad na. Mibabaldug lang lambat king dagat-dagatan. Nganang Jesus karela, "Tara, tuki kayu kanaku, at gawan da kayung magliligo karing tau." Kanita mu rin likuan da la ring karelang lambat at tinuki la kang Jesus. Sinulung na pa ing kayang pamaglakad at ikit na la ring adua pang mikapatad a anak nang Zebedeo, i Santiago at i Juan, atilu king karelang bangka, kayabe re i tata ra. Sasadya ra lang ding karelang lambat. Inaus na la naman deti, kanita mu rin likuan de ing bangka at i tata ra, at tinuki la kang Jesus. Legal na sinanung pintalan Jesus ing mabilug a Galilea, tuturu ya karing karelang sinagoga, at penaral na ing mayap a balita tungkul king pamag-ari ning Dios. Pepakayap na la naman ding tau king miyayaliwa rang sakit at kapanamdaman. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Bayu ing sabla, pasalamatan ke pu itang abling banal na mimie pung luklukan para neng maghomily ku. Dakal pung salamat kaya at panupaya yu sana intindian yu, kailangan ku pung lukluk ban kanita makapagpainawa kung bagya, kaybat na ning kanakung operasyun. Para parehu tanang makalukluk kanyan. Okay. Very good. Akakit yu ku pa pu? Okay. So, yari na ing Pasku. Yari ne ing fiesta na ning Santo Niño. At maluat neng milabas ing sarili tamung fiesta anyang December 30. Pati reng bisita, tauling bisita ning Ginu, meko na la, reng bisita tamu, ala na la mu rin, deng balikbayan tamu, mibalik no karing sarili dang pipagobran. So, kaybat na ning sabla, kaybat na ning maragul at dakal a selebrasyun, nanu na ngeni? Ing liturhiya tamu pu, ing Santa Iglesia, Ausan de iting panahun a iti, kayari na ning maragul a fiesta ning Pasku, wa pin ing lulub ta na keng ausan da pung ordinary time keng liturgy, or keng Kapampangan, pangkaraniwan a panahun. Ordinary time. Pero nung dimdam ye pu ing Ebanghelyo, agpang kang San Mateo, e ordinaryu ing gewa na ning Ginu, e pangkaraniwan ing gewa na ning Ginu. Kaniting panahun, megumpisa neng menaral tungkul king mayap a balita. Inaus na la ring mumuna nang disipulu, menulu ya at tiru ne ing pamagari ning Dios. Metung maragul a bage, e ordinaryu ita king bie na ning Ginu. Obat ausan deng ordinary time or pangkaraniwan a panahun? Bali po minsan aldo, ining milabas a paruminggu, mimisip ku tungkul keng bie pari. Ing bie ku anting pari, makasentru ya karing mialiwang sakramentong gagawan ku. Deni reng maragul a bage king bie ku. Magmisa ku, manaral ku, maglanya kung masakit, papagkumpisal ku, at pon mialiwang sakramento, kalupa na ning binyag, ampong pamambendisyun bale. Dudur ya kareng maragul a bageng ayta. Pero potang isipan ku, kaybat da reta, nanu na ing bie ku? Nanu na talaga ing kabaldugan ning bie ku? Kalupa yu pung miyasawa, alimbawa, ing bie yu dudurut ya naman kareng mangaragul a bage, makapagmulalang bage. Anyang kinasal kayu, anyang menganak kayu, anyang mitalakad kong bale, anyang megumpisa kong negosyu. Pero kayari da reta, nanu na? Isipan ku, there must be more to life than these big celebration and events. Ini pung milabas a paruminggu, me-involve ku pu karing apat a kasal, adwa karing paunakan ku, adwa karing kakaluguran ku. Maragul a pung kasal, bongga, restaurant, hotel, pamangan, mialiwang ek-ek, gewa da ring coordinators. Pero isipan ku, kaybat na nita, nanu na? Kayari da ring maragul a celebration, nanu nang malyari? Malulumud ku pu keng kutang a ini, magugulu kung panintunan ke ing pakibat keng kutang a ini. Anyang bigla kung aisip, minsan keng bie ku, megi kung masaya, uling atin kung ikit metung a lalaking prumerung linub keng pisamban. E man linub keng pisamban, angga ya mu ketang pasbul, abak maranun. Dinuku ya, mengurus ya sinaguli, siguru dinau ne ing bie na, dinau ne ing obra na ngening patingapun, kaybat tinalanga ya, at saka ne meko. Anyang ikit na ku, kinawe ya kanakung maili. Penamdaman ku pu ing tula anyang ikit ku ita. Anak ku kakuswelu. At minsan pa pu, kabang maglakad kung paukyat, ikit ku reng anak. Mapilan a anak mamialung kening paradahan tamung malualas. Ay, ala lang pakialam, gugulisak la, lulundag la, pupulay la. Anyang ikit da ku, yamung, yamung, among, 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 memulay la kinaul da ku. At aliwa ku naman penamdaman, at naku kakuswelu nyang penamdaman ku ita. At minsan abak naman, katipa ku, ikit ke ing metung matuang magbisikleta, matua ne, magbisikleta, e mamirapal, e man siguru munta king metung a lugar, siguru susubukan ya ing bisikleta na, o kaya mag-exercise ya mu, padurut keni king patio. Anyang ikit na ku, kinuldas ya, kinua ne ing gamat ku, at siniklod ya. At matula keng benindisyunan. Aisip ku pu kaybat da reta. Ing bie ku anting pari, e ya dudurut karing mangaragul a bage, kalupa da ring sakramentu, ampong ordinaryung bage gagawan kung isipan yu, ali pu. Ing kaisipan ku, ing kabaldugan ku anting pari, bie ku anting pari, dudurut ya karing ordinaryung e pangkaraniwan a penandit malilyari king simpling ordinaryung pamibie-bie ku. Ing bie e ya mu pu tungkul karing mangaragul a bage. Ing bie e ya tungkul karing mangaragul a selebrasyun. Nung babasi ye ing bie yu kareng mangaragul a selebrasyun, ay kalungkut na kasi ning bie yu. Kapilan la malyari reta? Once a year. Mag-birthday kayu, once a year ya mu. Kasal kayu, once, minsan mu keng bie yu. Mag-anniversary kayu, every year ya mu ita. O the rest of the year nang gagawan yu? Karin la pu lulub deng simple at ordinaryung bage at pinandit malilyari king bie tamu. Neng kai ing babie kabaldugan, babie tula kekatamu, aliwa reng mangaragul a bage, wa, abe la reta. Pero neng kai ding babie talagang tula kekatamu, ampong laman ning bie tamu. Retang simpling, ordinaryung bageng malilyaring akakatadmu tamu king aldo-aldo. Meyari ke pung mag-meeting PPC napun pa. At pisasabian mi, kaybat na ning maragul a fiestang ginampanan tamu, kaybat na ning masayang fiesta, kaybat da ring dakal a kutang, kaybat da ring mialiwang ideas, kaybat da ring dakal a complaints, kaybat da ring dakal a sabi-sabi. Pisasabian mi ing pisamban, ing legwa na ning kekatamung retablo. Kayari na nini, nanu na? Nanung punto ning kekatamung pisamban? Nanung punto ning kekatamung heritage church? Maniwala ku, aliwa mu ining masanting a retablo, aliwa mu ining masanting tang pisamban. Ing pekapunto ning pisamban tamu, wa atin pa, wa pin itang abe-abe tang mangadi, abe-abe tang magkanta keni. Mikit ta minsan Domingo, agnan-agnan tang lulub, agnan-agnan tang lulual, agnan-agnan talang pibabatan detang dakal a lagyung babasan da. Abe-abe tamung mipapanalangin, atuan yu ring kakilala yu, kaybat masayang muli karing pibale-bale yu. Deta pu ilang talagang sangkap ning kekatamung heritage pisamban. Aliwa ring mangaragul importanteng bage malilyari king bie tamu. Bali pu isipan ku. Kabang babasan ke ing ebanghelyo, kalaut ku neng isipan ini. Pilan ku neng beses binasa ing ebanghelyo ini. Obat anyang inaus na la ning Ginu ri Simon Pedro, ri Andres, deng mikapatad a Santiago ampo i Juan. Obat minsan mung aus, tinuki lang agad. Minsan mung panagkat, agad lang tinuki rening mumuna nang alagad ning Ginu. Maimpluwensya ya talaga ing Ginu, powerful ya, na metung mung salita, agad lang tutuki. Palage ku, ali, anggang akung ausan nang makanyan ning Ginu, misip ku pa mu. Mikakunu ku pa mung makibat kaya, e ku agad-agad tuking, balamu bulag na kad na tuki kaya. So, nanung milyari, obat agad lang tinuki? Yaku maniwala ku pu ini milyari. Ita ing maragul a penandit keng bie da anyang inaus na la. Pero bayu ing milyari itang maragul a penandit na pamanaus karela, ating mangalating ordinaryung kwentung milyari. Pilatan da ri Jesus ampo reng alagad da reni. Siguru aganaka da itang panahun, miyabe la. Itang sinake la king bangkang tuki-tuki na ning alun, alang pupuntalan, itang inatsado reng lambat dang manasan at ala lang ikwa, itang linukluk la keng api, magdirang lang atang asan, itang mipagkwentuhan la lalam da ring batuin minsan bengi, itang piyabe dang maluat, itang pamakilala dang anting mikaluguran. Deta ilang sangkap ning minunang pamanaus ning Ginu karela. Anya, minsan mung aus, tinuki la. Aganaka da siguru, wa pin kilala mi ing tau ngeni, atin keng piyabe, manyaman ke piyabe. Anya, agad lang tinuki king Ginu. Wa pu. So, ing puntu na ning bie, aliwa ring mangaragul a selebrasyun keng bie tamu. Nune retang mangalating, ordinaryung pinandit, aldo-aldo malilyari keng simpling pamibie-bie tamu. Amen? Amen. Kakwentuhan ke pu ing metung kinasal na kadua na. Anyang akit ne ing anak nang maglakad para pakasal. Ikit ke, mengaga ya. Lalaki yang tutu ini, mengaga ya. Anyang kutnan ke, bakit, ngaku. Uling kakasal ya ing anak mu, ngaku kaya, ali, amu kan. E ke man ikit na kakasal ya ing anak ku. Anyang lalakad ya, ikit ke ing anak a malating kakargan ku. Sipun-sipun tutuki kanaku kanita, pakilungan ke, ita ing ikit ku. Ali itang maragul a bageng kinasal ya, nune retang penandit, mangalating ordinaryung bage king bie rang mitata. Deta ilang mibalik kaya. Amen. Amen. So, e ko pu manaya or e babasi ing bie yu kareng importanteng mangaragul a bage king bie yu na malilyari minsan mu. Nune lawen yu pu ampong pilasan, pasalamatan at bendisyunan ning Dios karing simpleng, ordinaryong, mangalating pinandit malilyari king aldo-aldo pamibie-bie yu. Itang minsan pekialungan yu ring anak yu, itang miyabe kong mifafamilyang mitatalnanan gamat, sisimba, lalakad, itang mipagkwentuhan kong mikaluguran, itang liklukan ye ing metung at metung, kabang mipagkwentuhan kayung alang katuturan, lalam na ning sala ning bulan. Amen? Amen. Tauling kwentu pu. Minsan ating miasawa, bayu lang kasal, mekapatalakad lang masanting a bale kagad, megumpisa lang mikafamilya, at maswelu la, manawa la milalabas king pamibie-bie ra. No, kasi, kening bayu dang bale. Minsan bengi mipagising la, ikit de ing bale dang masisilab. Mebigla la, ala lang aligtas, nune linwal lang mimuli king bale, gagalgal lang alben da nya ing bale dang masisira, kakanan na ning api. Ala lang aligtas nanu man. At anyang midda na ing api, ligid-ligid la lua dening miasawa, e da balu nang milyari. Ining babai, megumpisa yang linub keng dati dang bale. Kaybat memulut ya, nanu man gamit pwede dang gamitan, na pwedeng miligtas pa. E kapulut yang kutsara na e meduluk. E ka nakit yang kalderu na pwede da pang gamitan, isisa nya mu. E nakit ya pang kubiertos na miligtas keng api at ilang titipunan na. Bala na kayabe ne ing asawa na. Anyang talanga ya, alayu ing asawa na. Melikid ya, nikit ne ing asawa na. Atyu king dati dang bedroom. Makasiklaud ya, tatalan yang kaun, atin yang pupulutan abu, kakanan na keng kaun. Anyang lepitan ne ning babai, nanu lang pupulutan na ning asawa na. Apansin na, ila pin detang mumuna dang love letters anyang mipaglolo la pa. Kaya pu? Ining babai isipan na retang importanteng bage, agamit na, kubiertos, kutsara, kaldero. Akalinwan na. Ining lalaki deng mas importante ilang titipunan na. Detang abu ning karelang love letters. Amen. Amen. Ipasyag taya ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king kangatlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pangisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli lang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Idaun tala ngeni king Dios deng panalangin tamu, at nga tamung makisabi kaya, Ginu, atyu ke keni, tuburan mu kami. Itangan pu. Ginu, atyu ke keni, tuburan mu kami. Ban ding sablang tau maging alagad nong Jesus a Ginu tamu, ban mikakamalayan lang ing Dios kayabe re, angga king kapupusan ning panaun. Manalangin ta king Ginu. Ginu, atyu ke keni, tuburan mu kami. Ban maging sapat kekatamu ing tunggen da katamung anti ing Ginu, mibie-bie at mate kalupa na, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, atyu ke keni, tuburan mu kami. Ban tanggapan tamung ibat king Ginu ing tetagan misakwil king sabla nung kailangan, ban atukyan taya king dalan ning ganap a bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, atyu ke keni, tuburan mu kami. Ban ding alagad nang Jesus magtamasa la king saup at inspirasyun ning metung at metung, at akilala ing e la magdili-dili potang magobra la para king panyulung ning kayarian, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, atyu ke keni, tuburan mu kami. Ban ayatad tamu ing kapayapan king balang metung, at ban akilala ring tau king ing Dios lugud ya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, atyu ke keni, tuburan mu kami. Panalangin tala pu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Christian at Jonalyn Vitug, Jerry at Jervy Bacani, Adrian at Jeroni Federigan, Christina and Roberto Justimbaste, Manuel and Epifania Liangco. Para karing kapatad tamung mag-birthday, Apple Nulud, Pedro Angeles Jr., Baby Castillo, Reynaldo Di Malanta, Edelmira Kayanan, Vicente Ocampo, Emerenciana Castillo, Merly Arcilia, Princess Trinity Calara, Jazriel Kayanan, Mernand Tifer Colera, at Gloria Chipe. At para king payapa dang pamaglakbe ri Jericho Serrano, JC Litz, JR Sec, Carmen Esper, Milo Paras, Mirna Edward, and Sharon Manlutak. Para king kapaldanan da ri Cecil Lagman, ampo i Atsing Zon Vitug. Para karing intensyon nang Lea de la Rosa, at para king kapasalamatan nang Fe Tubig at ding kayang familia. At para kekatamu ngan pung makatipun ngeni keti, karing balang intensyon tamu, karing balang familia tamu, tahimik tala ngening idaun king Dios. O Dios a Ibpa mi, malugud mu keng pakiramdaman ikaming simpling ordinaryung tau mu, miyembru ning kekang balayan. Ipagkalub mu ing kekang grasya, ban akit mi ing dakal at mialiwa mung bendisyun pagkalub mu kekami at karing familia mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabidug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu rin ing kekeng ain, ipaintulut mung papagbanalan da kami at pagdalang kaligtasan kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekang lugud binukud mu kami, ban ipakilala mu ing kekang karangalan. Agyang gilutan da ka pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa muring paralan, ban makapagbalik kelub keka. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya, at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miyangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ita ngan pu, kayabe tamu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing pamaghari mu, mipamintuan ya ing lub mu. Keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, bie mu king aldo ngeni. At ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kararian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud tayu pung ibie ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yegkas mi ing amanu mu, kumayap na ku. Mapilan mu pung kababaluan, mumuna pu ini, anyang milabas a Domingo, meg-announcement tamu hinggil keng basurang lalakwan tamu kilub pisamban, kang makarine at makalunus, ulitan ku pu. Anyang deng Thursday group maglinis la pu, atin lang pepakit litratu kanaku. E mu basura ing lalakwan tamu, pati bubble gum, makadikit kareng lalam da ring luklukan, kakaskasan da lang lagyu reng anak deng luklukan tamu. Makalungkut pu, anggang balang Domingo mag-announce ku, nung e yu tuturuanan ding anak yung mayap ampong hustung asal, ala pung kwenta. So, pakisabi pung mayap, sabianan yu la, turuanan yu ring anak yu, antabayanan yu la, nung magdala lang basura, uli da la, e da la lakwan keni king pisamban. E la mamangan bubble gum o nanuman makasira karing luklukan tamu. Nung ali, mawala ya pung kwenta iting panga-heritage malagung pisamban tamu pu. Makisabi ku pung mayap, turuanan yu la ring anak yu pu. Kadua pu, manyad ku pung lumang litratu or lumang artifacts, gewa da ri ingkung yu or ri bapa yu, mandukit, nung pwede yu pung i-donate kekami, mitatakan la pu, midinan lagyu, maingat la, para iyabe ta lang i-display keng kekatamung museum. So, nung atin ko pung lumang litratu or dinukit, pakianyaduan ko pung i-donate yu la keng pisamban para keng safekeeping at midinan lagyung hustu keti pu king kekatamung museum. Katlu pung pakisabi ku, nung apansin yu pu, itetang dekorasyun tamu keng altar, anyang milabas a fiesta, tanaman la, at lalu yang lintong malagu ing altar tamu pu. Neng kai gagastus tamu pung bulaklak, kaybat na ning metung aldo, yugse la mu, sayang pu ing pera, migagastus tamu. So, makisabi ku pu ngeni, potang atin kong malagung tanaman na pwede ming andaman, pwede yung param king pisamban, ban kanita gamitan ta la pung dekorasyun keng altar balang Domingo, mas masanting pu nung mamulaklak lang orchids, dala yu keni, magamit la para king altar, and then kayari na pu nita, ibalik mi la kekayu. Melakwan ing bulaklak, siyempre. Pero, so nung aparam yu pu kekami, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Ing election pu ning Fiesta Committee Presidente for 2023, maganap ya pu keng mumunang Domingo ning Febrero. Kaybat pu ning misang alas 5:30 ning gatpanapun makanini, February 5, ing election keng bayung presidente ning Fiesta Committee 2023. Kaybat, dagdag pu keng basura. Apansin ku pu, e ku balu nung kaybat simbang bengi o kaybat na ning fiesta tamung maragul, mawawala la pu reng 40 luklukan tamung plastik. Deta pa mung bayu ilang mewala. So, paki-check yu pu bale, pota auli yu la, pota adala yu la, bala yu kekayu la, at inoman pu lagyung Santiago Apostol Parish, pakitahimik yu pung ibalik keti king pisamban. E la pu biru reta, gagamitan ta la pu para kekatamu ngan. Kaybat, buri ku pung kilalanan yu at pasalamatan dening silent group, manigobra ban kanita patuloy tang mala-live cast, patuloy ta da katamung atukian keng live streaming, keng Facebook, den pung kekatamung media, deng masipag a anak, mag-YouTube kekatamu, ban kanita mipalabas tamu, atukian da katamu reng aliwang kabalen tamu, aliwang bansa. Palakpakan ta la pu reng media group. Dakal salamat karela ngan. Atin pa pung available libru, sinulat nang Father Ted Gonzalez, metung ya pung Jesuitang Kapampangan, migmisa ya anyang novenario keti, anyang fiesta nang Santiago Apostol. Libru la pu, Miracles in God's Hands, ampo pung Agimat ni Apo. Tsa limandalan la pu retang Miracles in God's Hands, detang Agimat ni Apo, tsa dinalan la mu pu, available la pu king office. Nung bisa kong kopya sarili yu, pakimunta na ko mu pu king kekatamung opisina. So, deta mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu ngeni para king tauling panalangin. At para king tauling panalangin, malugud tala pung iduku reng buntuk tamu, ipatung ing wanan yung gamat, tulid da ring kekong pusu. Kabang gaganakan yu la ring miyembru ding kekong familia na mangailangan panalangin, mangailangan pamanulu, mangailangan tagkilana ning Ginu tang Jesucristo, banung dinan kapaldanan. O isipan ye pu ring bahagi ning katawan yu, mangailangan pamanulu, mangailangan sikanan, na tagkilanan la naman sana ning Ginung Dios. O Dios a Ginu mi, atyu ke pu ngeni keni, ikaming simpling ordinaryung anak yu keti king pisamban. Lalapit na ne naman kekayu, manyawad, manayang milagro. Tagkilan mu kami king mayupaya mung gamat. Talnan mu kami nanuman bahagi ning katawan mi na mangailangan pamanulu. Tagkilan yu pu reng kamag-anak mi, reng familia mi, deng kakaluguran mi, deng kakilala ming manyawad saup karing karelang kapaldanan. Dinan yu pung sikanan, dinan yung pamanulu king pamibie-bie da at pamikakatawan da. Bendisyunan yu pu ring familia mi, papanatilian yung misasanmetung king lugud at kababan. Antabayanan yu ke pu king balang aldo ning bie mi, at saupan yu ke pung milabas king ordinaryung simpling aldo-aldong penandit ning pamibie-bie mi. King lugud nang Jesus, king saup ning Birhen Maria, king pamantabe nang Santiago a kekeng patulunan, dinan yu keng lunus, dinan yu keng kapaldanan, at dinan yu keng sikanan. King lagyu nang Jesus, kumayap kayu. King lagyu nang Jesus, mipaldan kayu. King lagyu nang Jesus, mipasiknangan kayu. Amen. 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 Jesus be help. At idaun tala pu reng kayaduanan tamu king malugud tamung Indu. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing simple tamu pung assignment ngening paruminggu, atuan yu lang mitmung lugud, mitmung yumu, deng taung akakasalubung yu king dalan, kilala yu man o ali. Pakisabian yu la, atuan yu la, kumustan yu la, reng taung akit yu king dalan, mitmung yumu, mitmung lugud. Ita mu pu, salamat pu. Mambendisyun kung holy water, kaybat ning tauling bendisyun. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Salamat pu king kekong pamanagun. Mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu.